Wa ruwiya, dan diriwayatkan bahwa sidroe ureuëng agam jaa ila Umar radhiyallahu anhu, mendatangi akan Umar radhiyallahu anhu, yasyku ilaihi khuluqa zaujatihi, yang mengadu ureuëng agam nyan kepada Umar nyan tentang perilaku istrinya. Khafaqa bibabihi, maka ureuëng agam nyoe geudong bak pintoe Saidina Umar. Yantaziruhu, nyang geupreh lé ureuëng agam nyoe akan Saidina Umar. Fasami'a imra'atahu tastatilu alaihi bilisaniha. Maka mendengar ureuëng agam nyoe akan istri Saidina Umar yang sedang berbicara panjang lebar di ateuehnya Umar dengan perkataannya, dengan lisannya ureuëng inong bunoe. Wa huwa, dan dia Saidina Umar nyoe itu nyang geuiem hana geutulak, hana geujaweueb di ateueh peurumoh awaknyan. Fansarafar rajulu qailan, maka pulanglah ureuëng agam nyoe sambil seraya berkata, "Idza kana hadza halu amiril mukminin," apabila ternyata ini adalah keadaan Amirul Mukminin, "fa kaifa hali?" Maka bagaimanakah keadaanku? Fa kharaja Umar, maka neuteubiet Saidina Umar. Maka neukalon lé Umar akan ureuëng agam bunoe nyang telah berbalik ke belakang. Fanadahu, maka Umar nyoe memanggil ureuëng agam bunoe, "Ma hajatuka? Apa keperluan engkau?" Faqala, maka geukheun lé ureuëng agam, "Ya Amirul Mukminin, hai Amirul Mukminin, ji'tu asyku ilaika khuluqa zaujati." Lôn jak bak droeneuh, lôn jak meungadu keupada droeneuh teuntang akhlak istri lôn, wastitalatiha, dan meupanyang-panyang narit peurumoh lôn di ateueh lôn. Fasami'tu zaujataka kadzalika. Maka lôn deungoe peurumoh droeneuh lagée peurumoh lôn cit. Faraja'tu, maka ulôn woe. Wa qultu, dan ulôn kheun, "Idza kana hadza halu Amirul Mukminin," apabila na lah lagée nyoe keuadaan Amirul Mukminin beserta peurumoh geuh nyan, "fa kaifa hali?" Maka bagaimanakah dengan hal lôn? Jadi sidroe ureuëng agam geujak bak Saidina Umar. Geujak meungadu bak Saidina Umar. Peurumoh geuh cerewet. Hah? Seumaloe bak meuria musém angén. Meuprep-prep, meuprep-prep na. Biasa lôn peugah beureukat seumaloe radio kontak hana leuleut. Hah? Ka hana leuleut radio kontak, tapéh-péh pih hana leuleut cit. Hah? Teuma su sagai hana jeulaih. Nah. Trok keunan, geudong bak pintoe rumoh. Meugeudeungoe teuk Saidina Umar, sikrek neumarit Saidina Umar, hah? 10 krek geujaweueb lé peurumoh. Geumike ju. Oh, meu laén sagoe. Latée geuh. Nyoe tajak keunoe, sit tajak peugah nyan, nyan pih lagée nyan geutanyoe. Sehingga geubeurangkat ju, hah? Ka geuputa haluan ju, balek kiri ju. Watée ka geuteubiet, geuteubiet Saidina Umar. Neuhôi ureuëng agam nyan, "Hai ureuëng agam, hai syedara, lôn keuneuk jak, peue na bah, peue na pakon?" "Ya Amirul Mukminin, lôn jak bak droeneuh, lôn peugah peurumoh lôn cerewet that. Galak that, sikrek lôn marit lôn, 10 krek tamah jih. Han lôn-lôn. Hah? Han lôn-lôn. Teuma lôn pike, trok keunoe pih lôn deungoe droeneuh pih lagée lôn cit. Lagée lôn cit. Jadi lé awai ju, na lam pikeran lôn, latée lôn. Meudum Amirul Mukminin pih lagée nyoe ngon peurumoh, peue lom geutanyoe teuh awai ju keudeh." Ha, kan? Ya, tinggai kheun lé Saidina Umar. Ya, faqala Umar. Faqala lahu Umar, maka berkata bagi laki-laki tersebut oleh Saidina Umar, "Ya akhi, hai syedara lôn, inni ihtimaluha li huquqin laha alayya." Bahwa sungguh lôn, ulôn memikul kesabaran akan ureuëng inong nyoe karena padub-padub boh hak bagi ureuëng inong nyang wajéb di ateueh lôn. Eh? Annaha tabbakhatul li ta'ami, khabbazatul li khubzi. Bahwa sungguh ureuëng inong nyoe itu nyang memasak, ha, tukang memasak bagi makanan lôn. Lagi nyang membuat, ha, ruti untuk lôn. Ghassalatul li thiyabi, lagi nyang mencuci bagi pakaian lôn. Murdi'atul lil waladi, lagi nyang menyusui untuk aneuk lôn, bagi aneuk lôn. Wa laisa dzalika biwajibin 'alaiha, padahal tidaklah yang demikian itu dengan yang wajib di atasnya istri. Wa yaskunu qalbi biha 'anil haram, dan menjadi tentramlah hati lôn dengan sebab ureuëng nyoe daripada meninggalkan nyang hareuem. Ya. Watée ureuëng agam ka geupeugah lagée nyan peurumoh geuh, neunaseuhat lé Saidina Umar, "Hai syedara lôn, neusaba. Ilôn lôn saba data lagée nyoe." "Pakon lôn saba? Eh? Lôn theun atai pép-pép lé peurumoh lôn. Hah? Aneuk ka hana lôn jaweueb-jaweueb bunoe kon, han jeuet lôn jaweueb, jeuet. Hana lôn jaweueb. Pakon? Karena na padub-padub boh hak nyang bagi ureueng inong nyang wajéb di ateueh geutanyoe. Eh? Hana tapeubuet. Toh, annaha tabbakhatun. Ureueng inong nyoe ka itagun makanan geutanyoe, padahai geutanyoe ureueng agam payah bi makanan keu peurumoh teuh. Nyang keu bèk neuk tampa peurumoh nyoe hana jeuet magun. Meurunoe, geutanyoe teungoh kuliah, bèk bloe bu seurontok. Meurunoe tagun bu. Eh? Meurunoe tagun keut. Bèk na hana plueng bak Indomie nyoe ju geutanyoe. Ha? Hana meuhok tajok Indomie ju, hana meuhok tajok Indomie ju. Eh? Bèk. Sebab pada dasar jih kon peurumoh geutanyoe nyang wajéb tagun bu keu geutanyoe. Geutanyoe wajéb bi makanan keu peurumoh. Ka. Khabbazatun li khubzi. Jadi, jih tukang membuat ruti untukku. Nyan peurumoh lôn peugöt ruti keu lôn. Ghassalatul li thiyabi, lagi nyang menyuci bagi pakaian lôn. Ha, ka. Murdi'atun, lagi nyang menyusui bagi aneuk lôn sehingga 2 thon su aneuk. Ya? Walaisa dzalika, nyan nyang beulingan. Walaisa dzalika biwajibin 'alaiha. Padahal tidaklah demikian itu menjadi kewajiban di atas istri. Putra demikian. Tagun bu. Peugöt minuman, peugöt makanan. Ka. Rhah bajèe. Bi susu aneuk. Meusaboh ata nyan hana wajéb bak peurumoh. Ka. Ka ipeubuet. Dasar ateueh nyan keuh lé Saidina Umar sehingga neusaba apabila peurumoh neucerewet. Wa yaskunu qalbi biha anil haram, dan menjadi tentramlah hati lôn dengan sebab istri daripada haram. Hana roh lé tameuzina. Watèe gejolak geutanyoe nafsu biologis, kana penyaluran. Kana teumpat. Nyoe hana ka meutajô ju tadi kok. Hah? Aju. Nyoe Aceh na pat na ureueng tamalèe ya kah? Hah? Padahai na ipeugah lé awak Medan pih, teuh awak nyoe ini jilbab awak Aceh pih kubah bak perbatasan. Teuh cok lom ipeugah, meunan ijé-ijé. Ya Aceh meutup tu keudeh ka laén lom. Hah? Nyan, maka lé Saidina Umar neusaba. Geutanyoe pih lagèe nyan cit. Oh, hai ka saba brat that. Hai, nyoe saba cit brat. Kiban brat saba. Innallaha ma'as sabirin. Allah beserta ureueng nyang sabar. Teugab that na. Geutanyoe beusaba, geutanyoe bèk-bèk brat. Oh, nyan peue ka soe jeuet. Hai ka deuh lé. Hai neutheun. Saba. Kiban dipeugah teuma kalian. 2 thon dipeugah aneuk tu. Ya, 2 thon. Padub nyoe tabloe susu ya. Silkit, padub nyoe tabloe. Hah? Karena silkit nyan tu aneuk umu 1 thon, umu 2 thon kan. Le lah habéh péng. Nyan payah tasaba. Nyoe ka teuabeuet tasaba. Ka? Saba. Nyan ka. Fa ana ihtimaluha lidzalika. Maka bahasa ulôn tanggong akannya demi, akannya si inong bagi demikian. Faqala rajulu, maka kheun lé ureueng agam bunoe, "Ya Amirul Mukminin, wa kadzalika zaujati." Hai Amirul Mukminin, nyang lagèe nyan peurumoh lôn. Bron, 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 han tatu'oh. Nah, qala Umar, "Fahtamilha." Maka, pikul olehmu akannya istri nyan. Ya akhi, hai saudara lôn, fa innama hiya muddatun yasirah. Karena sesungguhnya itu hanyalah waktu yang sedikit. Sabar. Pokoknya diat saja. Bah hana tapeureumeun pane na. Cuma itu nyang pih santeun. Santeun itu nyang bagian sakét igoe sabe-sabe. Mana sih? الله وملائكته يصلون.